Capacity building anatiphunzitsako zinthu zingapo ngati product management, imene tingapange kafukufuku wa mbewu yathu kapena misika, feasibility studies. Anazatiphunzitsanso zinthu zina ngati mu manual ya marketing, zimene inali ngati labeling, imenenso inakhala ngati kuti anatithandizira kwambiri, chifukwa chona kuti kunoku labeling kapena packaging tili ngati tinatsalira pang'ono mbuyo. Komano ndi upangiri wa FAPA komanso IMITC, zimene zikuonetsa kuti atithandizira kwambiri, ndipo ifenso panopa we are ready kuti mwina growing season ikubwerayi tiyesetse kuti kodi ma products athu kapena mafuta athu adzakhale kuti ali label bwinobwino, ndipo ma label ake, ma information onse amene ali pa label adzakhale zoti ndi ma information odalirika kuti achokera kuno. Ifeyo maphunziro onse zimene adatiphunzitsa, zimene mupangira adatipatsa, tionetsetsa kuti tiugirabe, chifukwa zimene adatiuza zimene zoti zikhoza kuthandiza cha cooperative kupita patsogolo. Mwakuti mwachitsanzo, zomwe tanena kale kuti patokha tsopano tazindikira kuti share ndija ni mbewuso ni share, mwakuti ni ukadaulo umenewo sitidzavutika, share idzaperekedwa mosavuta. Ifeyo a FAPA kwa ife atiphunzitsa makamaka, nthawi yambiri anatiphunzitsa kwambiri za business. Eha, za business anatiphunzitsa kuti talowamo mmenemo, komanso business yokuti zikhala yoonekera pa mtunda, ndi kuti munthu ina asakhale wokayikira kuti izi zioneka pa mpoyera. Muja tinafotokozera muja kuti pano tili ndi ma records, timakhala umapereka nthu ma records, malipoti kwa anthu onse kuti azitikhutira, koma zimenezo zabzalidwa ndi a FAPA. Zimene nnatolamo ulimi, chifukwa amatiphunzitsa kuti ulimi ndi chani, ndiye tinatolamo kuti ulimi ndi business, ndipo munthu ngati sukhala pa ulimi ndikuti pebe chimene chingakuthandize. Ndiye nnaona onene kuti ndichothandiza ndikasungidwe ka ndalama, kuti kodi usunga kosungira pa khomo ndi usunga kosungira ku banki pabwino ndipoti pamenepo nnatolapo pakhomo ukhoza usunga, koma umadzakumana ndi mavuto ngati usungira mnyumba. Ena amatha kubwera udzakuotchera nyumba ija, olo ikhale ya malata, ena amabwera ndi petulo kudzatsira nkuotcha, ndiye kuti ndalama zako zawonongeka. Ndikuwathokoza anakalako pondipatsa nzeru zimene zizifukwa pa ife tokha sitimazidziwa. Anatiphunzitsa kuti muyenereka kumawerengera katundu amene akulowa ku munda ndi amene akutuluka, kuti muzidziwa kuti kodi ndikuononga zotani, kodi pamapeto pa ulimi wanga ndikuwina kapena sindikuwina. Zimenezozo ndiye ndikuwathokoza kwambiri anakalakolidwe. Misika amene amatiphunzitsa manena kuti choyamba pezani misika imene ikupezeka locally kwanu komweko, ndipo misika tinawo ambiri amashopu, timatha magulisa kwathu komweko, magulisa mashopu, komanso tili ndi msika winanso wa ku Lower Shire. Pali ma cooperative 5 amene anapanga union imene imatcha kuti Lower Shire Cooperative, ndiye timagulitsanso mpunga kumeneko. Komanso posakhalisa kumwepo tachita mwayi kuti titha kumapereka mpunga, kumachita supply mpunga masukulu, program ya World Food Program. Misika imene tayipeza, mwachitsanzo cooperative yathu ino mafuta timangodzigulitsira pompano, koma tikakhala na mafuta timatha kupita nawo ku Lilongwe, 7-Eleven, mtawuni umo Musana timatha kupita nawo. Zonsezo zapangika kamba ka ukadaulo wa FAPA. Project ya FAPA yatithandiza like pa market mwe muno mu Malawi, titi tuluse katundu wathu kuchoka kumene tikupanga upite mu mashopu. Natithandiza kutiunikira kuti mutha kupita ku Chipiku, mutha kupita kusana, amakayankhulana nawo. Woyamba tapeza msika wa mtedza. Mtedza tikumatha kuupeza kudzera ku bungwe la Community Finance. Kumeneku amatipatsa mbewu ya mtedza pa ngongole, tikalima tigulitsanso komweko, komanso pa mtengo wabwino umene mbuyo monsemu sitinapangepo. Chachiwiri ndi nkhani ya msika wa nandolo, chifukwa timalimanso nandolo amene panopo tikukwanitsa kugulitsa ku FTG, imene tili nawo mgwirizano ndi kampani imene amatigula pa mtengo wabwinonso kusiyana ndi ena onse amene sali pa gulu. Komanso tikutha kugulitsa soya ku Sunseed, Sun Gold, makampani onse watimagulitsako soya wathu, koma zonsezi zachitika chifukwa cha Nacala Corridor. Nkhani ya misika tapindula nayo, ngakhale sitingalangize chuma chochuluka mu cash, koma tapindula m'magawo osiyanasiyana. Kunsika tiyambire membala mwini wake. Pakali pano membala otalimbika cooperative, osati ine ngati wachiwiri kapena chair or board, kuti mumpeze ndithu mulimpaye kakuzani kalimidwe kabwino kamakono ka sunflower yomwenso FAPA inakhazikikapo. Atithandiziriranso kutipezera kuthandizo kuchokera kuboma ngati kwa Agcom, limene tapeza nawo ng'ombe zokwana 100. Izi zinachitika chifukwa cha chithandizo chochokera ku project imeneyi. Anatumiza ndi azilangizi aboma ngati ma consultant amene anatithandizirira kulemba proposal yolembera nawo kwa Agcom. Choncho tinapeza kuti tapasa. Tinapezako ndalama zochuluka zokwana 35 million, ife tinekapo 30% imene inali 10 million, 10.5 million. Ndeto yonse tikayiphatikiza ndimene anatikira anzathu Agcom inali ngati 35 million imene tinagula ng'ombe 100. Talumikizana ndi anzathu a Ecobank kudzerera ku project yomweyi, oti chipanda project imeneyi sibwezi tikuyidziwa Ecobank. Oti Ecobank nayo tinatenga ngongole ya 81 million imene amatipatsa ngati mafezi foti kunali kuyamba kumene. Choncho ngongole je tinayitenga tinafika napoti tinabweza, tinachitanso bwino kwambiri oti palibe vuto lililonse, koma kuti zonse zitheke zinatheka chifukwa cha project imeneyi kudziwana ndi Ecobank. Poyamba anatiphunzitsa kuti kodi ngongole tingayipeze bwanji, kodi ubwino wake wotenga ngongole ndi uti, kuyipa kwake ndi kuti. Ndipo anabwera ndi mabungwe amenewo, anatifotokozera kuti kuli NBS ngati bank, FDH, komanso kuli community finance ngati bungwe nalonso limenelo. Ndi atatiphunzitsa choncho, ife tokha tinali ndi nthawi yoyendera mabanki amenewo komanso mabungwe amenewo. Pamapeto pake tinasankha community finance, kumene tinaona kuti amatipatsako mbewu zimene ife kunonso timazifuna, komanso anatipatsanso msika womwewo. Ndiye tinaona kuti ndikofunika kuti tikumane ndi banki imeneyi.